Bí go deachta Daniel agus Manán heoin tíre ag cehrú chun na seach. Agus beag bosca ceoid speisialta don nóda go goin ag cehrú tSionann. Bíling lánálog RTE cethair. Specialita. Installan Sergei agus Vera ar daisí as Moscow. Connart agus passion an eher ina good chespontish. Hadan should riva. Agus agus is tá tSio teach go dtí TG cethair. You're in Jig Gig, huh? Yeah, just like so tomorrow I will go home in the morning. So, Vera, kai tosa gol tíre gohaile kon gola gobar? Yeah, I work in a bank. Like, have a serious job. Níor thug siad lá saoire goit. I had to take some days off, yeah. Mahu. So my boss will not be very happy if I win something else. It will mean that I'll need more vacation. Oh, fan gewekemid, fan gewekemid. Okay, well, wie schif integral vader nog te komen magi, Sergei agus Vera. Agus is, tá tSio teach go dtí TG cethair. Seo huggy, Sean Nós ar an tSionann. Chuir le chéile láidir agaí chuile bhealach. Couple pointy be go bháin tá suma tatú do láid. Na tatú an crochó mas le tíbhaint chlábhí clé an tíbh lábhí deise. Bhí dína an rud ceanamach. Bhí tú croch lábhí deise, bhí tú croch lábhí clé. So cleachta be go sin. Beganín gon damsa tá mé géar beganín le níos smú chuir istecha, níos smú láideoch, níos smú brí, baina níos smú tainehas. Sean Nós idir tSionann, buaitúidí an chláir an ara. Agus tá sé de réis díist le hín coron ó choisint. Ach ní bhéh sé éasca, agus caithé siad a bheith bhaid ní fáil na bhléonn se caite. Mar tá siad a géara an báutú canis an bhaint amach an tám se timppó.
sásta lei sin? Tá ansásta sin. Tá tú ansásta, integrar fad. Fan go bheic mí céir the ceapan na Malta, Dorey. Agus Laura Sirdos, céir the ceapan dú faoin crack all in seo. Well, inis, nach chunis rúd a chuideach áileach de chruí. An sárap bú tá dínta ag na gasú se lug. Bhín stíl dámsa go dés, bhín chuine bháma go dés. Bhí chuile hót just í le gro sé déine le blianta. So nílas am céim fad anú tá sé de cleachtan píste nach. Bhí sé sin go hálan. Gurmíle mágad Lauras. Is sinis, a dhearbh lá, céir the ceapan dosa. Yeah, it's my am an grúpa seo agus just sár job ó híh an taspántas a chur lár agus tá sé jazz sinnianta agus tá sé ananias Virginia ag brathúir sin agus iad ag buint sult as an dausa gailech agus an dausa den Sean Nós agus ó híh an dausa bhí sé anhaithir fad. Gurmíle mágad Dorla. A Brendan? Dúsa a cheadrod a pí ceáil hí dul mhór go bháin agus coidan sin go meilte a darna rud ná just ó hiú na coltatha a chor lethir a smidú an dhearart mar a dúirte bhirt eile just go hínta ar fád. Le sé chuasar an nardan sin agus ní siad a job le déanú acu is bí neart sport acu sna cleartaithe ná sala dín siad ar an nardan was a níor siad le neara go is just réile na dhéanú tá deanna go sin ionta. Gurmíle mágad a Brendan. Well, Anna, tú sásta go leir sin méid sin an dúirt na Maltaí? Tá ansásta sin. Tá cínta. So, Anna, bhí líam thar sáile go dtí ar maidin inniu? Se bhí líam i Disneyland I Americáil ha gá seachtain agus níor fuair sé ras go dtí an maidin seo agus bhí muid ag cleachta leis trí Skype. Trí Skype, So ní bháin seanas ar an tunan, but seanas ar an Skype, come on, wow. Úr dearnach a bhí se bhain seo bhí asal ag dosú lib. Ach bhí sibh sáilí le déana agus bhí si dosú le fíor asal. Se bhí muid sa móthairsfear agus bhí asal rialagan an tamseo agus bhí muid géanamh an dasa agan sin fuair Ryan ar an ceart agus beag le collapse an asal. Oh, really? Yeah. Ryan, bhí tú hús ar an cart? I was. Yeah. Agus an tasalín beocht bhí sé cráte leat? He was nearly crying. Oh, really? Cínte gur thug tú píos siúcra don másal beag dómh faoíra. Yeah, he deserved it. Oh, yeah. Bhí sé tiltte go, bhí sé antiltte go. OK, bhí sé aonta go rís tar fádannacht, gurmíle mágaí, Sean Nós Ará sé sin up mar wildcard fear ágrúa as London sé Kevin Goebel. Tá tú gur go má a bhaontaí tá súla just a gur go staach a bh rovinnic